الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гӀазза ва жаллаяс Къуръанда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. Гьаб аяталъул магӀна буго, тафсиралъул гӀалимзабаз абулеб жодоц, ай Аллагьас абулеб буго, жинца гьабиз динияб тӀадкъай бакка-бахъизе гьабунила гьал зобалазеги, ракьазеги, мугӀруздеги. Гьез гьеб барчиялдаса нахъ чӀван чӀанила, гьел гьелдасан хӀинкъизеги хӀинкъанила. Амма инсанас доб баччанила, дов инсанги вугонлъанила жив, зулму вугевлъунги жагьилавлъунги вугонлъанила дов инсанила абунха. Гьаб дин абулеб жо ТӀадегӀанав Аллагьас гӀазза ва жаллаяс, дол зобалаздеги, ракьаздеги, мугӀруздеги абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс, нужеца гьаб жиндир динияб тӀадкъай, къол щуяв как бай, закат, сахӀ бахъи, ай жинца гьабейила абураб гьабун, тейила абураб тун, гьаб жо, гьаб динияб, шаргӀияб гьаб тӀадкъай нужеца тӀаде босиларищила абун. Гьеб динияб аманатги, гьелдаго цадахъ гьелда жаниб бугеб жогийила абун. Гьеб мехалъ абулеб буго гьев зобал ракьазха, мугӀруца абулеб буго, гьеб щиб жойила гьелда жаниб бугеб жо гӀаги, БетӀергьан Аллагьил абун. Аллагьас абулеб буго, лъикӀлъи гьабурасе лъикӀаб жазаги буго, квешлъи гьабурасе гӀакъубаги бугойила абун. Гьаз абулеб буго цинги зобал ракьаца барчиларила, БетӀергьан, жал дуе мукӀураллъунго чӀелила, жодее кириги бокьинарила, жодее гӀакъубаги бокьинарила абун. Гьал зобал ракьаца хӀинкъун, гьаз Аллагьасул динги тӀадегӀан гьабун, кӀодо гьабун баччизе кӀвеялдасан досул тӀадкъай хӀинкъун гьаз нахъ чӀвалеб буго. Цощинаб жодода доб кӀунгутӀиялда хӀинкъунха, кӀвечӀого хутӀилайила абун хӀинкъун гьаз гьаб барччулей гьечӀо абха. Гьезде тӀаде гьеб бакка-бахъизабиги, гьал зобал ракьазеги гьазеги Аллагьас хӀал гьабун, цин жодоца босейил абун тӀадкъалеб тӀадкъай гуро букӀараб, гьазие тӀаса бищизе ихтияр кьураб жо букӀана, бокьани босе, бокьичӀони босугейилан абун. Аллагьасул тӀадкъай, ай, тӀадаблъун букӀараниха, хӀал гьабун босизабулеб букӀаран, дозда босичӀого рес букӀинчӀо, ихтиярияб тӀаса рищи букӀана гьазие кьурабха. Амма дов инсанасда доб бакка-бахъизабураб заманаялъ, инсанасда абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс, цинги гьаб жиндир аманат жинца бакка-бахъи гьабунинха, гьаб шаргӀияб, динияб, гьаб дин, динияб аманат жинца бакка-бахъанинха гьаб зобал ракьазе, мугӀрузде, амма гьез гьезул хӀал кӀвечӀинха гьеб тӀаде босизе. Мун вукӀинарищ гьеб тӀаде босулевлъунила абун. Гьебги гьелда жаниб бугеб жогийила абун. Гьес абулеб буго цинги, инсанияталъ абулеб буго, инсанас абулеб буго, щиб жо бугеб гьелда жаниб бугеб жо гӀаги, щиб гьелда жаниб бугеб жо, гьеб аманатги жаниб бугеб щибила абун. Гьебго абулеб буго Аллагьас, дуца лъикӀлъи гьабунани дуе кириги буго, квешлъи гьабунани дуе гӀакъубаги бугойила абун. Гьеб мехалъ инсанас абулеб буго, барччи босила жинца гьебила абун. ТӀаде босулеб буго инсанас гьаб динияб тӀадкъай, гьанже абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс гьасдеха, дуца гьеб жо барччанани босулеб бугелъул, дица дуе кумек гьабила. Дица дуе квербакъилаха. Кин абулеб буго, Аллагьас абулеб буго, дица дуе дур бералъе пардав гьабила. Гьаб бералъ нилъер гьечӀищха гьал кьунха къазеха. Дица дуе дур гьел беразе пардав гьабила, мун хӀинкъараб мехалъ, мунго Аллагьас жинца, ай, жинца хӀалалаблъун гьабичӀеб, хӀарамаб бакӀалде мун балагьизе хъинав вугеб мехалъ, балагьиялдаса мун хӀинкъараб мехалъ, гьеб хӀарамаб жоялде балагьулеб мехалъ дуца гьеб кӀиябго бер данде къайха. Дуда гьеб бихьиларо. Дица дуе гьединго дица дуе мацӀалъе пардав гьабила. Гьаб кӀиябго, гъоркьиябги тӀасиябги, цинги гьаб чӀандроха, гьаб кьела жинца дуе, гьединго кӀутӀбиги кьела жинца дуеха. Мун хӀинкъараб мехалъ цо хӀарамаб жо, цо жо абиялдасан дуца гьеб данде къайинха дуца гьебила абун. Гьединго дица дуе гьабилинха дур гӀавраталъе жинца дуе ретӀине тӀад жоги гьабила, дуца гьеб дуе хӀарамаб гьабураб жоялде баккизеги баккугеха. Бихьизеги бихьугеха дуца гьеб, къантеха дуца гьебил абун, абулеб буго, гьеб бугинха жинца дуе бугеб кумакил абун. Гьединго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс гьаб инсанас гьаб динияб жиндир тӀадкъай тӀаде босидал, инсанас, Адамил лъимаца, гьаб тӀаде босидал, Аллагьас гӀазза ва жаллаяс гьаб ракьалда тӀад бижанщина гьаб махлукъат. Кинабниги жо, нилъеда бащадаб гӀадаб рухӀ бугеб хӀайван, хъвезеги хъун, горбони нусги лъун, кваназе хӀалал гьаби, кинабни гьаб дуниял мукӀур гьабун, бокьараб жоха. БихьулачӀ нилъее инсанасе мукӀурлъулареб жо ракьалда тӀад буги? ГьечӀогури, кинабго жо мукӀур гьабун Аллагьас кьуна, сундуе гӀоло? Гьаб нилъеца тӀаде босараб гьаб динияб тӀадкъаялъе гӀололъун. Гьанже гьаб буго нилъеда бичӀчӀизе къваригӀараб жо, гьаб динияб тӀадкъай, гьаб кӀудияб жо букӀун, букӀинги лъан Аллагьасдаса хӀинкъи. ХӀарамалде ккеялдасан хӀинкъи. Аллагьас тӀадкъараб тӀадкъай тӀубачӀого хутӀиялдасан хӀинкъи. Гьелъие гӀоло буго дов Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жиндир дов Абу Бакр асхӀаб буго, жиндир гьаб умматалъул иманги данде босанани, гьаб умматалъул иманги данде босани, гьав Абу Бакр радияллагьу гӀангьуясул иманги данде босанани, жиндир иман бергьинилан абулев чи вуго гьав Абу Бакр радияллагьу гӀангьу. Гьав Абу Бакр асхӀабас абулев вуго, гьав вуго гьединго живилаха, боржун унеб хӀинчӀалъухъги балагьун гьав Абу Бакр асхӀабас абулаанила радияллагьу гӀангьуясха. Гьав чи вуго, нилъеда лъала гьав, аварагзаби хутӀун хутӀараб ракьалда тӀад бижанщинаб инсанияталъул бищун хирияв чи. Аварагзабазда хадусев чи вукӀин. Гьас абулев вукӀараб буго, гьаб аманат тӀадкъайги бичӀчӀун, гьабги лъанха Аллагьасул динияб тӀадкъайги бичӀчӀун, Аллагьасдасанги хӀинкъун, Абу Бакр асхӀабас абулев вукӀараб буго, боржун унеб хӀинчӀалъухъги балагьун, я БетӀергьан Аллагь, дуца дун гьадаб хӀинчӀлъун гӀаги вижун вукӀараванилан. Гьединго ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу нилъеда лъаларев чи гуро. ГӀумар асхӀабас абулеб букӀараб буго радияллагьу гӀангьуяс, доб гӀазабалъулха, ахираталъул гӀазаб-гӀакъубаялъул аят цӀалула рагӀараб мехалъ, гьеб цӀалулеб мехалъ гьав лъавдасаги ун кӀортун гӀодов вортулаанила гьав ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, цо чаналиго къоялъ унтунха гьав, унтун раккизе хьвадулаанила гьасдеха. Гьединго гьев ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуяс гьединго гьаб кӀалъаздаса гъоркье цо чӀегӀераб мухъ букӀанила гьав ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул, гӀемер Аллагьасдасан хӀинкъун, гӀодиялъ чӀегӀерлъунха, лъим чвахараб мехалъ чӀегӀерлъуларищха, гьаб кӀалъаздаса гъоркье гӀодове вукӀанаанила гьав ГӀумар асхӀабасул чвахараб магӀица чӀегӀер гьавурал мухъал рукӀанила асул кӀалъаздаса гӀодореха. Аллагьасдаса хӀинкъунха. Гьединго гьав ГӀумар асхӀабас абулаанила, гьав жив эбелалъ гьавунго вукӀинчӀоананийилан абунха. Гьавунго гӀаги вукӀинчӀоан жив эбелалъил абун, гьединго гьес абулаанила ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс, гӀодоб батараб доб нахьуялъул, гьадаб нахьдал гьадаб мугьги кодоб босунха, доб харил гьадаб мугьги кодоб босун абулаанила, гьав БетӀергьан Аллагьас жив гьав наккунлъун гӀаги вижун вукӀараванищилаха живилан абунха. Гьав наккулъун гӀаги ватун вукӀарани живилан абун. Гьединго ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абулеб букӀараб буго, БетӀергьан Аллагьасилаха гӀодулаанила гьав ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу, гьав Аллагьас гӀазза ва жалла жив хун хадуб тӀаде гӀаги вахъинавулароанийилан абунха. Ахир къиямасеб къоялъха жив вахъине гӀаги гьавулароани Аллагьас тӀаде живилан абун. Гьелдего тӀад ГӀайшатица абулеб букӀараб буго, радияллагьу гӀангьаялъха, жийлаха гьаб гьороца гьаб барччун унебха, гьороца босун унеб гьаб хӀур букӀунарищха, гьаб хӀурлъун гӀаги йикӀарани жийлан абун. Гьал гьаб абиялде рачин буго, гьал абиялда гьал чагӀи рачана, диналъул вацал. Цинги гьал чагӀиги руго, нилъеда лъала, Абу Бакр асхӀабги, ГӀумарги, ГӀусманги гьаб алжаналъул рохел бицарал чагӀи рукӀингун цадахъ. Жодоца гьаб 1400 соналъ жодоца диналъе кьураб цинги кӀваргиха, дин цебетӀезабиялъ жодоца бахъараб яхӀги, жодоца жодор букӀараб Аллагьасдаса хӀинкъиги, жодоца диналъе гьабураб хӀалтӀиги, гьаб 1400 соналъ бицун бахъунареб, бицун лъугӀунареб хӀалтӀиги гьабурал, алжаналъул рохелги бицарал чагӀи руго гьал. РукӀингун цадахъ, гьал чагӀазул хӀинкъиялъ валай. Бихьуларищ нилъ гьал чагӀи хӀинкъула ругехцуха? Нилъ жакъад, нилъ чӀухӀизе бегьуларо, диналъул вацалха. ЧӀухӀизе бегьуларо нилъха, гьеб чӀухӀи абулеб жо буго чиясул. Цинги гьаб кинабниги лъугьаращинаб, жиндихъаго лъугьаращинаб жо, гьабунщинаб жо жиндасаго бихьараб мехалъ, жиндасаго лъунилъун бихьараб мехалъ, чӀухӀула инсан. Аллагьасаса бихьараб мехалъ, инсан чӀухӀуларо. Гьаб кинабниги нилъедаха лъугьунищинаб гӀибадат батаниги, тӀагӀат батаниги, гьабулеб хӀалтӀи-бича батаниги, гьаб Аллагьасаса лъугьунеблъун бихьараб мехалъ, чи живго жиндиего гӀодовегӀанлъула, чӀухӀуларо. Нилъ рохизе бегьула. Рохизе бегьула диниял, цинги Аллагьас исламалдаги диналдаги нилъ жакъа цинги рижун ратиялъха. Гьелдаса нилъ рохизе бегьула. Жакъа нилъ кин инсан чӀухӀулевха, нилъеца пикри гьабе. ЧӀухӀизе кин рес букӀунеб, нилъеда лъала, 4 минутала жаниб, ункъго ракагӀатаб как балаго, 4 минутала жаниб Аллагьгун кӀалъазе какилъ эхетарав чиясул какциниги гьаб 4 минут. Инсанасул гьабциниги гьаб дуниялалъул тадбирал ишал нухда рачунаго уна. Унарищха гьебгицинги нилъер гьеб, гьаб дуниялалъе гӀололъунха, гьаб дуниялалъул жакъа дица гьаб жо гьабизе буго, метер гьаб пулана гьабила, лъезе гьаб гьабила, лъезе гьаб гьабила или абун, гьаб кинабниги гьабулищина гьаб дуниялалъул иш нухда бачунаго, гьалъие тадбир гьабулаго ина буго нилъер абха. Ункъабго гьаб минутцинигиха. Гьеб мехалъ гьадин вугел чагӀи кинха чӀухӀулел Аллагьасдасанха? Нилъ чӀухӀизе ругел кинха гьеб мехалъ? Гьеб гурин бажари гьечӀел чагӀиха, 4 минут унго-унгояб къагӀидалъ цинги бачун бажаруларелха. Гьединго чиясеха рес буго, сагӀат рес кьун буго чияс инсанасе жиндир гӀумру къокъ гьабизегиха, гӀумру халат гьабизеги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, гьаб жиндир умматалъул гӀемерисезул гӀумру 50-даги 70-даги гьоркьоб бугила абун. Гьелда гьоркьоб букӀине бугила абунха. Гьанже инсанасе ихтияр кьун буго, рес кьун буго жиндир гӀумру халат гьабизе. Халат гьабизе рес кьун буго. Кинил абунани, нилъеда лъала, чияс цо 5 сонал жаниб батананиги, 10 сонал жаниб батананигиха, кӀвараб яхӀги бахъун, хӀаракатги бахъун, дин цебетӀезабиялъе гӀололъун, гьаб жиндир динияб Аллагьасе гӀололъун цо 5 соналъ чи хӀалтӀанани, гьасул гьаб 50, 100, 200 соналъ бицун лъугӀуларо гьасул. Бицун лъугӀулареб гьаб 100, 200 соналъ гӀумру халалъула гьасул. Гьасул бицинги къотӀуларо. 100 сон барав чи вугонаниги, гьаб диналъе цинги динияб кӀварги гьечӀев, хӀаракатчилъиги гьечӀев гьав чиясул гӀумру хабалъ ун хадуго къокълъулаха. Гьаб жинца гӀумруял дуниялда бараб гӀумруял къокълъун чӀола асулха. Гьеб ихтияр рес нилъее буго, цинги нилъеца кӀвараб хӀаракат бахъизе ккола халдасанха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اغتنم خمسا قبل خمس», – ила абунха. Дуца пайда босе щуго жоялдасан, щуго жо бачӀинегӀан цебеха. ГӀолохъанлъиялда дуца пайда босе херлъизегӀан цебе, херхун хадуб бажаруларо, хехго бачӀуна. Сахлъиялдасан дуца пайдаги босе унтизегӀан цебе. Унтун хадуб, вай Аллагьил ахӀула, гьабун жо лъугьунаро. Ресалдасанги дуца пайда босе, Аллагьас кьун буго дуе нигӀмат. Гьеб ресалдасанги дуца пайда босе мискинлъизегӀан цебе. Мискинлъунхадуб, кигӀан хачананиги доб бачӀунарелъухъ, Аллагьас нахъе босун хадубха. Гьединго дуца гӀолохъанлъиялдасанги пайда босе хвезегӀан цебе. ХерлъизегӀан цебеха. Гьаб чӀаголъиялдасан дуца пайда босе хвезегӀан цебе. Гьаб чӀаго вугегӀан заманалъ рухӀ ун хадуб нилъеда гьабун бажарулеб жо букӀунарелъулха, нилъеца пайда босе кколаха чӀаго рукӀаго. КӀварагӀан хӀаракатги бахъун, сундуе гӀололъун нилъ Аллагьас рижун ругел, гьеб рижараб, гьеб гӀилла, гьеб рижиялъе сундуе гӀололъун рижун ругеяли гьаб сабабги бичӀчӀун, гьелъие хӀалтӀунха. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьаб ахираталде данде ккун гьаб дуниялалъул мисал бугила, нилъеца ралъдалъ жаниб килищги щутӀунха, гьаб ралъдалде тӀад, гьаб килищалда тӀаде бачӀараб къатӀра риччел букӀунарищха, гьаб ралъдалде данде ккун, гьагъаб риччелалъул мисал бугила дуниялалде, гьаб дуниялалъул ахираталде данде ккун. ГьедигӀан халатаб жо бугила, кӀудияб жо бугила ахират, гьедигӀан къокъаб жо бугила гьаб дуниялха. ГьедигӀан къокъаб жо бугила гьаб дуниялха. Гьаб жакъад къоялда жаниб инсанасе щибнигиха нилъее, щибниги гӀузру гьечӀо. Гьаб динияб тӀадкъай, как батани, кӀал батани, закат-сахӀ бахъатананигиха, хутӀарал нилъеда Аллагьас тӀад лъурал тӀадал фараизал тӀураялъе, тӀурачӀого тиялъ нилъер щибниги гӀузру гьечӀо. Мисалалъе босани, жакъад мадрасаби Аллагьас нилъее кьун руго. Аллагьас нилъее рес кьун буго, цере рукӀарал ханзабазе, букӀинчӀеб гӀадаб кваназе, гьекъезе кьун буго. Жакъад нилъее тӀахьал кьун буго, жакъад нилъее гӀалимзаби кьун буго. Бокьухъин инсанасе гӀузру Аллагьасда цебе бачине щибниги гӀузру гьечӀо. Бокьухъин кьун буго. ЦохӀо нилъер хӀалихьалъи хутӀун буго. ХӀалихьалъи реханани чияс, нилъехъ гьеб жо лъугьунаха. ГьечӀоха нилъее Аллагьасда цебе бачине щибниги гӀузруха. Нилъеца, диналъул вацалха, нилъ хъулухъалдаги рукӀуна, хӀалтӀи гьабиги, магӀишат гьабиги, цинги лъимал-хъизан кваназаригиха, гьеб нилъеда тӀадаб иш буго. Аллагьас тӀадкъараб цинги тӀадаб иш буго гьебха. Амма гьеб дуниял гьабулагойила абун, тӀокӀлъи тӀалаб гьабулагойила абун, рехун тела гӀадаб жо ахиратги гуро, диналъул вацал. Жакъад 120 чиясул, микьго тӀубаралдасан анлъго тӀубазегӀан чиясул хъулухъалда унеб батананигиха, гьеб анлъго тӀубаралдасан гьеб микьго тӀубазегӀан гӀаги, гьеб бащадаб къогӀаги, бащадаб сордогӀаги ахираталъе чияс кьезе ккола. Гьеб дуниялалъе нилъ кьолелъул цо бащадаб бутӀанигиха, нилъеца ахираталъе кьечӀого гӀоларо. ГьедигӀан кӀвар гьечӀого рехун тела гӀадаб жо гуро гьеб ахиратха. Дов имам Гъазалияс абулеб буго, доб ахираталда чийилаха, цинги лъикӀлъи гьабуравгиха, квешлъи гьабуравги кӀиявго гьав чи пашманлъулел ахираталда. КӀиявго пашманлъизе вугил, гӀодизе вугил, угьдизе вугил абун. Гьав квешлъи гьабуравни бичӀчӀулинха, гьав лъикӀлъи гьабуравги щайила гӀодулевила абун. Гьев лъикӀлъи гьабуравги гӀодулила, щай, сундуе гӀолаго, жинца гьаб алжаналда жанивнигиха, гьаб лъикӀлъигӀаги, гьаб цуябги, гьаб цуябги жегиги тӀаде гьабун букӀаравани жинцайила абун. ГӀодулила гьавха. Квешавги гӀодулила, гьабгӀаги гьабичӀого тун букӀараванийила абунха. ГьабгӀаги гьабичӀо, нилъехъ рес кьун буго, ихтияр нилъехъ тун буго Аллагьас жакъалъ. Тун буго гури, бокьарав чиясе рес кьун буго. Бокьарав чиясул ихтияр тун буго, лъикӀлъиги квешлъиги бицун баянги гьабун буго. Дуца дуего бокьараб тӀаса бищех. Бокьани гьаб нухалъ амун, бокьани гьаб нухалъ амун. Нилъеда гьукъулев чи гьечӀо гури щивниги, гьаб жакъа къоялъ хасгох. Бокьарав жоялъе ресги рекъун буго Аллагьас, кьун буго нилъеех. Бокьараб тӀаса бищизех. Нахъеги гьагъаб кӀвахӀ бугох, нахъе хутӀараб. Нилъеда, диналъул вацал, гьадигӀан кӀудияб ахиратгиха, гьаб къокъаб дуниялги, гьаб дуниялалъул цинги гьаб магӀишат яшав тӀалаб гьабулаго нилъеца кьолеб гӀакъубаги, гӀазабги, гъинги нилъеда бихьуларищха? ГьадигӀан гӀакъуба-гӀазабалда кигӀанха къаси кьижичӀого, къад рахӀатун, къаси рахӀатун, ургъун, къоялъ хӀалтӀун, гьадин бакӀарун нилъеца, бакӀарула букӀунарищха нилъеца гьаб дуниялха? БакӀарула букӀуна, хӀалал тӀалаб гьабуларо, хӀарам тӀалаб гьабуларо. Амма нилъеда лъаларо гьаб жоялдас нилъеца кеп босизе бугищ гьечӀищ? Ахир кибега нилъеда лъаларелъул. Жакъад гьанибищ бугеб ахир, метерищ бугеб ахир, сезейищ бугеб ахир, гьеб ахир лъаларо. Амма хӀакъаб буго ахират букӀин. Гьаб жо буго щаклъи гьечӀеб жоха. Амма щаклъи бугеб жо буго гьаб дуниял. Кеп босизе щолищ, щоларищ? БукӀунищ, букӀунарищ? Гьеб нилъеда лъалареб жо бугоха. Лъалареб жоялъе гӀоло тун нилъеца бахъула бугеб хӀаракаталъухъ балагье. ГӀумру инабула чияс. ГӀумру инабуларищха? Чияс цо минабала жанив вукӀинейилан абун, жаниве лъугьун гьав рекъав, мугъ ккурав, бетӀер унтаравлъун. Гьагъаб унтиги хӀехьон нилъеца гьаб дуниял бакӀарул. Щолищ рес, щоларищ рес, гьебги лъаларохъ. Дов ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дов хобалазул агьлуялде лъугьараб мехалъ, гьас ахӀулеб буго, ГӀали асхӀабас абулеб буго, цинги дов хобалазул агьлуялъе саламги кьун, ле, хобалазул агьлуйила, щивилаха буго, ва гӀалайкум саламила буссинабулеб буго гьас саламха, гьас цӀехолеб буго гьазде, нужецайищила бицине хабар, жинца нужейищила бицине нижерго хабарила абун. Гьаз абулеб буго, дуца биценха нужер хабарила абун. ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, нужер руччабиги росабазе анинха, нужер рукъзабахъги, нужер тушбаби кӀусанинха. Гьеб бугинха тӀога батӀияб хабар, жодорги гьечӀин, жалги балагьун чӀун вугинха нужеда хадур регӀиялъухъ. Гьанже ГӀали асхӀабас абулеб буго, нужер щибха хабар бугебила абун. Гьаз абулеб буго, жодор хъахӀаб мугжулги туранинха, тӀутӀун анин. Бералги жодор рецӀалъ кванан лъугӀанинха, мусралги туртун гъанин. Жододаги батичӀинха гьаб ракьалда, гьаб цадахъ жододаги батичӀинха, жодор цохӀо лъикӀаб гӀамал гуронаниха. ТӀокӀаб жододаги жодохъеги щвечӀинха, кинабниги танин жодоцайилан абун. Нилъеца, ахирги нилъеца кинабниги жоялъул гӀайиб чӀвала нилъеца шайтӀаналде, чӀваларищха? Нилъеца абула, я вас, шайтӀаналъ гукканинхайила. Амма ахираталда нилъеца дов шайтӀаналъ абулаха, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Фала талумуни ва луму анфусакум», – ила абун. Гьаб Аллагьас абулеб буго Къуръан жаниб аятха, дов шайтӀаналъ абизе бугил ахираталъул рокъов нужеде, нужеца жинда гӀайиб чӀваге. Нужеца нужерго напсабазе гӀайиб чӀвайила абунха. Жиб нужедаса бацӀцӀадаб бугинха. Дица нужер рекӀелъе реханинха квешлъи, Аллагьас рехула букӀанин хӀакъаб жо нужер рекӀелъе. Нужецаго тӀаса бищанинха квешлъи. Гьеб квешаб жо нужецаго бищанинха тӀасайила абун. Жинде нужеца гӀайиб щайила чӀвалебила абунха. Ахир гьабун бицина цо баракаталъе. Дов ГӀабдужалил афандияс бицунеб буго гьаб къисаха, жив цо унтарав чиясде ваккизе ахӀанила живила абун. Гьажал ахӀулелъулаха, ахӀуларищха, дов унтарасдеги ахӀула, холесдеги ахӀула, гьав унтарасде ваккизе араб мехалъ гьав чияс абунила жинда жив гӀодов чӀезавейила абун. Гьав жодоца гьав гӀодов чӀезавунила, аскӀоб букӀанила асул цо гьитӀинаб горха, добехун ах хурги букӀанила, дове ахихъеги балагьанила гьав гордухъан, гукканиха жив абунила асха. Гукканиха жив дуниялалъила абун. Вегизавила абун, веганила гьав, тӀокӀав вахъинчӀила гьавха. Гьаб бакӀал рухӀ босанила гьав чиясулила абун. Гьасда хвалил холеб мехалъ, хвалда аскӀоб жиго гуккун вукӀин ракӀалде бачӀанила дов чиясдаха. Гьеб жо нилъедаги ракӀалде бачӀун. Амма доб мехалъ нилъее кватӀун букӀуна, диналъул вацал, дохъ. Гьеб мехалъ кватӀун букӀун. Жакъа нилъехъ ихтияр буго. Тавба гьабизеги ихтияр буго. ЛъикӀлъи гьабизеги ихтияр буго. Цинги цоцаздаса тӀасалъугьинеги ихтияр буго. Кинаб жоялъул ихтияр нилъехъ кьун буго. Нилъецаго гьабуларо буго. Доб мехалъ кватӀун букӀинарищха? Гьеб мехалъ угьдият щиб гьабил? Ун бугелъул кодосул жоха. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, диналъул вацал, цинги лъикӀлъи гьабизе, цинги Аллагьас гьабейилан абураб гьабизе, тейилан абураб тезе, лъикӀлъи гьабурасулги, квешлъи гьабурасулги, гьабичӀого тарасулги гӀумру цадахъ инаб бугеб жо букӀун. Амма лъикӀлъи гьабурав ахиралда вохула, квешлъи гьабурав ахираталда гӀодулах, пашманлъулах. Аллагьас киназего тавфикъ гьабеги лъикӀлъи тӀаса бищизе, Аллагьас кверги бакъиги нилъее доб лъикӀаб гӀамал гьабизеха. Гьединго гьаниб цоги лъазаби буго 11 абилеб къоялъ 10 тӀубараб мехалъ, доб мочӀолъ мадрасалда доб «Аслам» газеталъул цинги дураса гӀалимзабиги рачӀун мажлис букӀине буго, гӀахьаллъизе бегьула бокьарав чиха. «Асламалъул» къо букӀине буго 11 абилеб къоялъ, средаялъ, 10 тӀубараб мехалъ. Гьединго нилъеда лъалаха доб Нижеда тӀоцебесеб гьаб, нужеда ракӀалде щвезабиялъе тӀадкъараб жо буго дибирзабаздаха, доб гьаб моцӀалъул тӀоцебесеб гьаб рузман къо, цинги рузман къоялъ нужеда ракӀалде щвезабейилан абун, гӀадамазда ракӀалде щвезабейилан абун, доб нилъер балеб доб цӀияб мажгитха, доб жоялъе квербакъи гьабейилан абунха. Цинги цо гьалда тӀасан цо гьитӀинабго цо къиса бицина дицаха нужее, кигӀан халалъун ккананиги, цо хан вукӀун вуго, цо рес бугев чиха, цо шагьаралда жанив, гьас абун буго, жинца базе бугин мажгит гьаб шагьаралда жанивха, гьаб халкъалъе бокьухъеха. Нужеца гьадин байила абунани, нужеца абухъе, кинабниги цинги условиеги рекъезабунха. Нужеца абураб къагӀидалъ кинабниги жо рекъезабун базе бугин мажгит. Амма гьаб жоялда гъорлъ гъурщилги чияс, цоги чияс гӀахьаллъи гьабизе бегьуларин, цохӀо жинца гуронаниха. Гьаб бакӀалда чӀвазеги бугин, гьаб жакъа къоялъ, гьаб жиндир гьаб мажгит балеб бакӀал гьаниб цебеги чӀвайин, гьаб пуланав ГӀалиханица балеб бугин гьаб мажгит, цоги чи гъорлъ гӀахьаллъичӀогойилан. Гьанже гьасда цинги цо суриялъ бихьулев вуго макьилъха, ва гьаб мажгиталъул доб хъвараб гьаб чӀвараб ганчӀидаха, цо херай цинги цо гӀаданалъул цинги цо цӀар хъванха, цо росулъиги цо гӀаданалъул цӀар бихьулев вуго гьасда, ГӀайшатилан абунха. Гьас абулев вуго, цӀех-рех абулев вуго, ва гьаб жиндир гьаб ганчӀида, гьаб тарихалда гьаб ганчӀидаха гьаб жиндир цӀарги хвезабун, гьай чӀужуялъул цӀар хъвазе ккани, гьай гӀадан щийилан абун. ЦӀех-рех гьабейила гьалъулилан абун. Балагьун ячӀунев вуго гьайха росу сверун, гьечӀин гьединай гӀадан рес бугей гьай мажгит базейилан абун, кӀолей гьедин рес бугей гӀадан гьечӀин гьанийилан абун. РачӀунел руго гьас ритӀарал чагӀиха. Балагьейилан абулев вуго, киналниги чи рачин жиндихъейилан абун. АхӀулел руго гьал чагӀи, ячӀунев вуго цо херай, цинги ункъоялъ арай херай гӀаданха. Ячун ячӀунев вуго ГӀайшатилан абун, йойилан абулев вуго, гьаб дуца мажгиталъе гьабулеб жо щибин, гьаб щинаб жо гьабулев чи жиндир цӀарги бацӀцӀун, дур цӀар гьаниб хъвазейилан абун. Гьай херай гӀаданалъ абулев вуго, жинца жиндир ресги гьечӀинха, херай кӀодоца жинца щибинха гьабилеб гьелъие, жиндайинха батун букӀанин доб гьаб мажгит балеб мехалъ, гьаб мажгиталъе къваригӀараб жо барчулеб, цинги чу букӀунарищха, чу гьокоги бан хадуб цӀан барчулеб чу батун букӀанин жинда, гьаб бухьараб бакӀалдаха, доб къечараб ведруялде, доб лъададе кӀалги щоларогун цӀа-цӀадилеб батун букӀанин. Жинца Аллагьасе гӀололъунха, гьаб мажгиталъе гамачӀ барчулеб чу бугин гьабилаги абун, гьалъул кварги халат гьабун, доб лъикӀде кӀал щвезабун букӀанин гьалъулилан абун. Гьагъаб цохӀо балай, гьагъаб Аллагьасе гӀологун гьабураб, Аллагьасе гӀололъун гьабураб гьай гӀаданалъул гьаб чу халат гьаби, доб лъикӀде кӀал щолеб хӀал гьаби цебе ккун буго, гьабги гьагъадигӀан рес бугеб гьагъав чиясул гьагъаб боцӀи-малдасан Аллагьасе гӀололъун гьабичӀеб. Гьелъ гьедигӀан кӀудияб жо буго, риялъ гӀолого гьабунанигицинги Аллагьас къабул гьабулеб гӀамал буго, гьеб мажгиталъе гьабураб гӀамал. Аллагьас цинги рес букӀаго, щун букӀаго гьабех. Аллагьас квербакъиги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.